Bolong nih. Asal kapas menjadi benang. Jalanan kita masih jauh, Juragan. Ya, kita ikutin aja. Juragan mau menuju ke pasar. Sayang, benang ditenun menjadi kain. Tenang-tenang aja. Asal kapas menjadi benang. Sayang disayang, benang ditenun menjadi kain. Ayo. Sudah dilepas jangan dikenang, sayang dilepas jangan dikenang, sudah menjadi si darah daging. Kita mau borong di pasar. Pokoknya kita Jalilah jali ini lagunya, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Sakit amat tertusuk duri, sayang disayang, duri patah di dalam dulang. Sakit amat tertusuk duri, sayang disayang, duri patah di dalam dulang. Sakitlah amat saya punya diri, sakit amat saya punya diri, baru bercinta ditinggal pulang. Jalilah jali ini lagunya, sayang jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Juragan, roma-romanya perjalanan kita masih jauh. Jadi tenang aja Juragan, berangkat. Tuh, apa saya bilang? Ini tempat udah nggak aman. Tik, tik, tik. Bang, maaf, saya mau lewat. Saya mau lewat. Maksud abang? Oh, jadi saya harus bayar kalau lewat sini. Harus bayar berapa saya di sini? Semua. Hah? Semua. Hei. Mau kemana lu? Saya mau nganter juragan saya ke pasar. Oh, nganter juragan lu ke pasar? Betul, Bang. Tujuan lu ke pasar? Mau belanja. Mau belanja? Mau beli barang-barang. Udah pasti banyak duit. Udah barang tentu. Bener gua kata. Udah langsung sikat aja. Hei, sobat. Gua tanya aman. Sebenarnya siapa lu di sini? Saya orang kampung seberang, Bang. Oh, lu orang kampung seberang. Betul. Lu jadi baru di tanah ini. Iya. Jangan kata lu kebo lewat sini bayar sama gua, lu tahu? Gua bukan kebo, Bang. Saya orang. Ya gua tahu lu orang emang. Terserah kalau kebo mau bayar, bayar aja. Oh, lu jadi mau lewat. Saya mau lewat. Andai kata lu mau lewat dari sini, lu mundur 12 pal dari sini, gua gedor harta majikan lu, hasilnya kita bagi rata. Ah, nggak gampang, Bang. Gua nggak orang kayak gitu, Bang. Gua Oh, lu- bekerja sama juragan gua dengan baik-baik, Bang. Lu kagak gampang. Gua nggak Jadi lu seorang centeng. Gua seorang seorang centeng, keamanan. seorang keamanan. Berapa duit lu dibayar sama juragan? Lu nggak usah tahu bayaran gua berapa. Hei, sobat. Siapa punya sobat punya nama? Saya punya nama Raisa. Oh, Raisan. Anak Gunung Cialu. Ya, anak gunung. Yang kagak ada duanya. Betul. Raisan. Sebelumnya aku maaf kepada lu. Gua nggak ada urusan sama lu. Betul. Kalau abang kagak ada urusan, abang pinggir. Hei, Saya mau lewat. Raisan. Gua tanya baik-baik kepada lu. Hah? Ini apa lu? Ini juragan saya. Oh, juragan lu. Juragan saya. Majikan lu. Majikan saya. Oh. Majikan kan? Hei, Raisan. Gua tanya sekali lagi sama lu. Gua sayang. Sayang sama bini lu. Saya. Bagus kalau lu sayang. Nyingkir 12 pal. Majikan lu gua rapi. Tapi kalau urusan lu nyentuh rambut juragan gua, nih palang dada. Baik, baik, baik. Lu ibarat lumpur masih basah nempel di kaki. Hah? Kering bakal jatuh sendiri. Begitu juga lu masih gagah dipakai majikan lu. Setelah udah tua bakal ditendang begitu aja. Gua tanya sekali lagi, gaji lu berapa per bulan? Lu nggak usah tahu urusan gaji gua, Bang. Hei, pantang bagi gua lu tahu, li Gopar yang kuasa kawasan daerah pasar. Gua kagak mau tahu, Bang. Setiap orang yang lewat sini wajib bayar pajak kepada gua. Itu biar orang, tapi kalau gua, Oh, bagus. Lo jangan yang kata disebut- lu orang. Babah lu aja dulu kemari. Eh, Raisan. Eh, Udah, iya, kalau udah kagak ada. Ada warahum. eh, Eh, Raisan, gue peringatin sekali lagi. Kalau lu emang sayang sama nyawa lu, tinggalin juragan. Tetap gua masih. Oh, lu jadi mempertahankan. Gua pertahankan. Eh, Raisan, ini hari bukan malaikat maut yang cabut nyawa ini, tapi tangan gua baru. Satu dua mana tiganya? Udah ya. Gue bayar mahal. Sayang disayang, daulah dau ada di situ. Satu dua mana tiganya? Wah, Sayang disayang, daulah dau ada di situ. Sakitlah rindu apa obatnya? Sakit rindu apa obatnya? Obat yang ampuh itu bertemu. Jalilah jali ini lagunya, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Warung bingung gedong sawangan, sayang disayang, libis mandi sepanjang kali. Warung bingung gedong sawangan, sayang disayang, libis mandi sepanjang kali. Hati bingung bagai layangan, hati bingung bagai layangan, sedih menangis sepanjang hari. Kalau bukan karena kunci, sayang disayang, iya. Kalau saya pikir mau pulang kemana? Aduh sayang, kalau begini nada-nadanya, begini nada-nadanya, badanlah hidup mati rasanya. Lalu teranglah tahun Bang Tino, saya bilang di samping rumah. Hei, lu tunggu di simpang 3. Gua bilang sama lu Raisa, ini majikan lu mana dayanya kalau begini? Hah? Yang lu banggain, lu jempolin majikan lu bangsat. Pak, kita matiin aja jangan, Pak. Matiin. Matiin mayatnya, buang ke dalam hutan. Sayang, Pak, badannya gede. Hei, ini akibatnya. Ayo kita tinggalin. Kobin, Kobin. Layang-layang terbang melayang, Aduh sayang. layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi, di gambar wayang. Bagai lamana, aduh sayang. Bagai lamana, jiwa manis saya tidak lain. Kalau memang lidilah patah, lidilah patah, aduh sayang, di dalam bulan. Raju sunaik, Raju tuh, Raju sunaik. Raju sunaik. Banyak orang ya. Ya, Amsar yang tersebut belasan tahun menjadi seorang keamanan. Sebelum saya tengok saya punya juragan kir gimana pendapat apa lagunya? Capek. Ya. Assalamualaikum. Ya, empok-empok, abang-abang sehat ya. Alhamdulillah kalau sehat mah. Makanya ayo telak-telak esan padang ekerak. Makanya ayo ayo telak-telak esan padang ekerak. Alhamdulillah. Iya. Tadi katanya bahasa sehat. Coba kalau Sang gigi ngajil makasih ya. Sang gigi. Udah pok. Kenapa Allah Capek pok. Capek. Juga. Ya udah bang, apa sih? Capek kita. Iya, mau kenalin dulu nama saya. Iya. Kenalin Penonton nama. belum kenal nama saya ya? Nah, iya. Iya, nama saya dua. Yang satu pendek, yang satu panjang. Banyak. Lah banyak bagaimana? Gue pengen tahu. Lah abang pengen tahu nama saya? Iya. Yang panjang apa yang pendek? Yang panjang. Yang panjang. Heeh. Abang dengerin yang panjang nama saya mah. Adiman Adinudin, Aliman Aliandu, kicar-kicir, kicar-kicir alias tompel. Oh, tuh yang pendek. Lah, pendek bagaimana sih bang? Lah, Sekolah itu kagak sih bang kupingnya? yang pendek. Kalau yang pendek tompel. Yang panjang. Adiman Adinudin, tuh Aliman Aliando, tiba kiper alias tompel. Oh, tuh yang pendek. Bang, abang bagaimana sih? Iya, capek-capek panjangnya kayak kereta. Gue minta yang pendek. Yang pendek tompel. Oh, itu yang panjang. Ya abang ya, kupingnya segoro sekolah kali. Iya. Gue pengen yang panjang. Oh yang panjang. Abang dengerin nih bang. Adiman Adinudin, Aliman Aliando, kicar kicer, kicar kicer, alias tompel. Bagus. Oh, bagus. Ya alhamdulillah. Saya kerja nih. Pagi-pagi udah ngepel, bersihin kandang ayam, kandang kambing saya bersihin. Kambingnya bukan kandangnya. Iya, susah saya mah. Abang susah. Lah susah. Ini di mari ngapain? Lah nyari duit. Oh kerja. Kerja. Sama siapa? Juragan Raju. Sama Juragin. Raju Juragan Raju bang. Raju Juragan bang. Ngomong yang bener atuh bang. Lah, abang bagaimana sih? Iya. Makasih Bang Haji Rofik. Alhamdulillah ya. Ucapin bang. Alhamdulillah Bang Rofik, Haji Rofik ya. Alhamdulillah. Ya kawin lagi. Doain Wa mah. syukurilah. Iya, tapi Wa kalau bininya nikmatilah. kagak Ya kalau ada galak. mah tambahin lagi lah. Iya coba begitu. 15 tahun saya jadi pembantu, boro-boro mobil, iya, motor, sendal aja sebelah lain kok. Yang atu kanan, yang atu kiri. Tuh, bagaimana ya? Oh teman-teman saya mah udah jadi insinyur. Tuh, kerja di hotel. Tapi saya kerja di hotel. Hotel rumah juragan saya. 3 tingkat saya kerja. Orang-orang mah pakai pegang pulpen. Saya megang sapu, megang kemoceng, megang lap saya mah. Lah alhamdulillah bang ya. Biar ada rezekinya. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita. Ya, makasih ya bang ya. Ada empok guru saya jadi malu ini. Iya, makasih kok. Tuh. Iya. Ayo bapak-bapak, ibu-ibu, mumpung si Tompel masih hidup. Buset, bang, itu mau nyumpahin saya. Buat beli kain tuh ya. Kain apaan? Warna putih. Ya am, kain putih. Iya. Buat abang. Buat bikin celana sama baju ini. Lah kirain buat abang kali besok mau dibacain. Iya. Ucapin bang ya. Ngapa? Orang yang tadi ngasih. Iya udah alhamdulillah biar rezekinya banyak. Iya. Begitu. Iya, Tuan Raju juga nih. Tuan Raju juragan medit banget. Medit, medit semedit-meditnya. Iya. Dah. Medit banget. Boro-boro nasi, nasi kering kayak kagak. Kita makan ora. Bagaimana sih juragan? Tai ayam, kita saupin salah. Suapin salah juga. Saupin apa saupin apa? Iya. Daripada kagak kita ngelatin kaca aja. Biasanya sih ada yang kayak begono. Iya. Suapin aja gini nih. Ya, Ngomong apa, Pel? Nyonya. Ngomong apa? Kagak ngomong kerjaan. Kerja. Iya, Ngapa kerjanya? Kerjaannya enak. Sama juragan. Enak sama juragan. Enak. Gede gajinya. Gede. Wah, gede, gede. Heeh. Iya. Tadi maksudnya apa itu? Iya, tadi saya mau minta gaji. Gaji. Iya. Lah kemarin kan udah saya gaji. Iya, gajinya 500. Saya Cuman 500-an penyok. Bukan yang gede, bukan yang kecil. Lah biar kata begitu kan duit, Pel. Ya duit juga nggak segitu doang. Buat apaan? Buat taruh di kuping. Gue tanya kerjaan lu udah beres ini. Udah beres. Ngapain nyari? Nimba air. Nimba air, Iya, ngepel. Ngepel. Nyapu. Lah enak itu. Lah iya, nyonya mah tinggal telentang doang. Begitu tuh. Lah iya kan ada elu, ngapain lagi gua? Lah, saya bukan yang punya juragan. Ilah. Nah, nyonya biasanya bisa nyanyi nih. Gua nggak bisa. Lu jangan ngadi-ngadi. Ya namanya hiburan setahun sekali ya, Pak ya, Bang ya. Lah, gua mah kagak bisa nyanyi. Bisa- Ngomel gua bisa. Lah, ngomel apaan sih nyonya? Gua ngomelin lu. Lah ngomel bagaimana? Kerjaan saya beres. Kerjaan saya beres katanya juragan saya mah pelit. Nah, juragan mah pelit, nyonya mah kagak. Baik sama saya. Eh, gila lah, emang gua siapa lu? Kan biar begitu dia laki gua, Pel. Elah kan emang gantengan mana ah, juragan sama saya? Ya ilah gantengan laki gua. Lah Allah masa Allah. Ya, terima makasih, Bang. Iya. Guru saya itu. Iya, saya kenal itu. Iya, nggak lihat Iya, itu baju. moga banyak rezekinya. Amin. Iya, Lagi. ada Bang Rumadi sono saya lihat tadi. Bang Madi. Oh, Ibu Madi, halo. Iya, kawan saya itu. Lah, Bang ganti sini, Bang. Guru saya itu. Iya, sini, iya. Ah, iya. Banyakan lagi kali. Kalau dia bisa kali nyanyi. Lah, dia mau jago. Nah, iya. Iya. Eh, lu mau nyanyi, Itu Pel? siapa bang yang ngasih? Siapa Siapa? yang ngasih? Itu yang ngasih saweran. Itu anak buahnya guru saya. Iya. Namanya? Oh, nama siapa? Bang Mul. Oh, Bang Mul yang Tanjung ya. Iya. Saya lupa. Tongsinan Silang Pukul. Bener. Iya. Oh, yang ada di Tanjung Duren. Iya, bener. Duren. Tanjung Duren. Iya. Tuh. Bang Haji Ali tuh paling depan tadi saya lihat. Iya, Bang Iya, Haji masih Ali. gagah. Heeh. Iya, masih ceria. Iya. Berarti orang sini mah hobi yang namanya mendukung budaya kan begitu ya? Semuanya. Ini penonton rame banget. Bo rame, lagi 4.000. Dari siang gue lihat. Lah. Rame banget. Siang rame. Siang rame ada 7.000 orang di sini. Lah kira-kira ngitungnya bagaimana? Yang dagang pada bersih. Lah, Aja kagak jadi. lah kita doang nonton gitu. Iya, juragan sialan. Hah, biarin aja juragan mah gua nggak pikirin. Iya, dia mau pelit ke, dia mau kagak. Yang penting gua makan. Yang pelit mau Iya. kagak yang penting makan. Iya. Namanya juragan. Kemarin aja begitu, lihat tetangganya rambutnya merah, Ngapa? pantatnya lebar. Ngapa itu? Minta salamin sama saya. Oh, juragan. Eh, tompel, lu salamin noh. Sama siapa? Apaan tuh perempuan yang mana yang pantatnya gede? Lah saya kayak bilang begini lah juragan bego banget perempuan pantatnya gede. Lah orang berak-berak dipilih. Kurang Orang mah ajar. ya, iya yang orang ada dagingnya pilih. Mengapa sih? Yang makannya dikit. Pel, Iya. nengok dikit, Pel. Juragan. Gue mah kagak ikut-ikut. Iya, saya lupa. Gue mah budeg. Terusin. Budeg gue barusan. Terusin. Oh, iya. Emang juragan mau? Ame rambut pirang. Nah, banyak yang rambut pirang ada Bang Haji Ali tuh rambutnya pirang tuh ya. Iya. Ya Bang Haji Ali dimauin kali. Topel. Iya. Apa? Lu ngomong apaan tadi? Kagak. Katanya bang, katanya bang, abang mau sama perempuan pantatnya gede. Bukan. Saya mau naikin gaji ame nyonya. Bohong bang, katanya. Oh. Katanya juragan pelit amat begitu. Nah, pelit bagaimana? Sini lu. Apaan juragan? Lu ngomong apaan tadi? Nyonya mau naikin gaji saya, mau beliin sepeda. Bohong bang, kata dia, katanya abang badannya gede. Yang gue denger nggak begitu. Gimana juragan? Iya, katanya Lu abang. jelek-jelekin gue. Iya benar itu. Yang jelek jangan ngomong begitu, Op. Juragan. Masa jelek ngomong ke saya? Gak, jelekan juga dia. Mawi, Apa? lu kenal nasi gara-gara siapa? Nah, Juragan. Lu kenal perempuan gara-gara siapa? Juragan. Kalau gue pecat lu gimana? Wah, pecat aja bang. juragan mau pecat saya. Gue pecat lu. Lebih baik juragan keluar dari rumah saya. Hey, kurang ajar nih rumah gua ini. Ya. Nyonya, ya iya serupa. Saya kata mah rumah juragan, saya suruh kabur aja juragan. Padahal saya mau dipecat. Apa lu bilang tadi? Juragan keluar dari rumah. Lu ngusir gue? Iya, Iya Bener bang. lu ngusir gue? iya. Ini rumah siapa? Rumah juragan. Kenapa lu ngusir gue? Daripada saya kagak makan, nggak kerja, rumah juragan saya keluar. Ayo, Lu kerja di rumah gue udah berapa tahun? 15 tahun Dari lu miskin. sampai gue kaya. Kayak ini sekarang, Lu kayak apaan? kayak monyet. Kayak kan? orang, juragan. Sampai lu makan susah. Kayak monyet. Terus, lah makan susah memang saya nggak punya mulut, makan susah. Emang dari pantas saya makan, dari mulut juragan, mulut. Lu banyak omong. Lu Maksudnya? kalau nggak kenal gue, ingat gak dulu? Mas gimana? Lu gue nemuin di mana? Tempat Gimana, sampah. Tempat sampah. Tempat sampah apa Ciamuerang? Dua-duanya. Sekarang lu udah begini udah keren. Maksudnya? Bau banget. Sini dengerin. Lu tanpa gue jadi gembel. Terus Sekarang lu udah enak lu jelek-jelekin gue. bukan jelek-jelekin. Baju lu cakep ini emang dari mana? Ya, iya, empot tahu aja. Begini nih. Kalau kagak ada kita nih konyol kelakuannya. Tadi katanya apa? Juragan saya mah jelek banget katanya gitu. Pok, sini pok. Juragan saya mah badannya gede. Centengnya orang ada pikirannya, orang yang ngomong sama juragan sama nyonya cuma duduk aja. Ya elah, elah. Bini, Apa? Ini bagaimana sih ceritanya? Iya, juragan. Ngomong-ngomong centeng kemana? Centeng udah 1 bulan nggak pulang-pulang. Kayaknya mah di rumah yang muda. Bininya bunting. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Panjang. Wah, centeng baru datang ya. Panjang jenggotnya, Teng. Nah, Panjang jenggotnya. umurnya Itu diomongin dateng jenggot. Gan, Ya Teng. apa kabar juragan? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah kalau saya mah. Lu kemana aja? Jadi gini juragan, mohon maaf kalau saya izin 2 minggu, 1 bulan saya baru sampai. Lantaran saya di rumah banyak urusan. Banyak urusan. Apa? Iya, Urusan apaan? bini saya baru lahiran. Saya ngurusin rumah sakit dulu juragan. Jadi bini lu lahiran? Iya. Lu kenapa gak kabarin gue? Saya mau ngabarin lewat mana? Kamu tahu sendiri, gue banyak keperluan, gue butuh lu buat ngawal gue. Oh, jadi selama Kata saya lu. tinggal apakah rumah juragan aman? Iya, aman sih aman. Emang iya. Cuman gue banyak keperluan. Keperluan Gua apa kalau juragan? bukan karena duitnya. Lu tahu kan tanah gue yang di Bletan? Oh, tanah yang di Bletan. Iya, Yeah. mama yang sebelah sono. Gue mau ajak lu nih, suruh liatin tanah lu yang di Bletan, yang pokoknya di mana-mana tanah serengseng, yang kembangan. Gue mau kasih tahu lu. Itu bukan punya juragan yang dulu. Oh, Iya. nak nambah lagi meterannya. Tambah lagi semua gue bebasin. Oh, begitu. Banyak juga nya. Banyak lu nggak tahu juragan yang paling kaya di sini siapa? Lah siapa emang? Lelaki gua. Iya. Bukan Juragan begitu, paling Pe. kaya. Paling kaya. Iya. Gaji naik. Naik kemana? Metro Mini. Bu, lu kata gua sekolah naik Metro Mini. Mawi siapa yang mana? Tompel sama Mawi nih? Dua-duanya dah. Tompel. Sini. Gue mau ngomong sama lu nih ya. Dari tadi gue di dalam nggak ngeliat anak gue. Oh, Iya. juragan. Benar. Anak juragan lagi tiduran, lagi main handphone. Main apa namanya? Jimot-jimot ini ya. Iya benar. Lo orang kaya. Oh, Coba jadi tuh. lagi tiduran, main game. Nah, sekarang begini. Lu panggil dia, bawa kemari. Panggilin Pel, coba Pel. Jangan Dia, lama-lama. Anak gue yang paling ganteng itu. Gimana juragan? Teng, Ya, Ya. gua ada tugas sama lu, Teng. Tugas apaan tuh? Jadi gini, Teng. Gue punya rencana pengen anak gue tuh si Abdullah ke pesantren. Oh, jadi juragan punya niat baik untuk nitipin anak juragan ke pesantren. Yang Betul. bener apa bang? Pesantren yang mana? Lah, kan kita udah Lah, sepakat. Bang, anak mana tuh mau taruh pesantren? Terus sama siapa? Ya, tadi bilangnya udah mau. Sekarang berubah lagi. Saya kesian bang, tak yang nyebokin siapa, yang ngasih Lah, makan anak udah dia. gede. Lah, gede-gede juga. Loh, ini anak saya yang paling botak ini. Iya, Udah gede ya? namanya Abdullah ini. Abdullah sini, Abdullah. Ya Allah, ganteng banget kan, nggak kayak babanya. Ngomong apa ngomong? Abdullah, dengerin ya, Babe mau ngomong. Iya. Abdullah mau Babe titipin ke tempat teman Babe di pesantren. Biar dulu bisa ngaji, bisa silat, pokoknya tentang kebaikan. Biar dulu di sana jadi orang. Ntar kalau Babe udah nggak ada, siapa yang menerusin? Dulu mau kan? Mau. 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 Nah, jadi begini Teng. Tugas lu nih anterin anak gue ke kong ngaji. Oh, jadi tugas saya nganterin anak juragan ke rumah Kong Haji. Ya, ke Kong Haji Nur, bilang salamin gue udah ketemu, gue udah omongin tentang anak gue. Oh, gitu. Baik dah. Siap dulu, suruh beberes dulu. Dulu, beres-beres dulu ya di dalam. Yalah. Kita beberes dulu bajunya. Bang, Anak, bang, bang, tak dulu, anaknya bang. ganteng, babanya udah kebener. Tak dulu, tak dulu. Iya, kenapa? Saya mau Aduh, Mau- ya juragan emang kenyataan sih. Bagaimana? ada yang mau ngopi, Bang. Mau siapa mau ngopi? Abang sini dulu, mau ngopi. Ada yang kita selingin hiburan dulu ya. Mau nyanyi. Ya asik. Siapa yang nyanyi? Lah, gimana sih Bang pakai nanya ah? Bang, tarikin Bang ngopi. Ya lah juragan bininya cakep banget Bang ya. Nah, tarikin Bang bibit merah. Ada aja bini. Apa aja nggak bisa pulang aja Bang. Lah, gila hayo. Nyonya, saya kapan punya bini kayak nyonya? Kenapa gua? Iya, kayaknya. Boto ya? Bukan yang boto, kecil. Apanya? Orangnya kecil. Ah, gila, lu kalau ngomong yang bener apa? Ya, juragan mah, apalagi juragan. Anaknya cakep, babanya dekil gitu, Po. Bang, Ya. ayo ayam jago Nyanyi dah. tarikin Bang. Kata tarikin, malah dia tarikin musiknya. Musik. Nyonya, sama nyonya, nyonya, nyanyi nggak nyonya? Masih spesial buat Bapak Jali. Ayam jagung jangan diadu, kalau diadu jengkelnya beda. Kalau jagung jangan diadu, kalau diadu jengkelnya beda. Kalau jago jangan diadu, jangan diadu jengkelnya marah. Kalau jago jangan diadu, jangan diadu nanti marah. Ini lagi. Terima kasih Bang. Ayo tarik. Buyut. Masih kuda lari, tidaklah sama kuda yang belah. Terima kasih Satu ya Bang dua Jadu. si kuda lari, tidaklah sama kuda yang belah. Satu dua gampang dicari, tidaklah sama abang seorang. Satu dua gampang dicari, tidaklah sama abang seorang. Bapak Jali Tarik Bang Yang Awi. punya kawasan Bapak Jali. yang punya channel Ali Bewo. Tarik Bang. Padi lulut si padi maya, padila cerai tangkai ladanya. Padi lulut si padi maya, padila cerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang, bercerai. Udah semua dulu. Udah semua, gak ada yang ketinggalan. Nggak ada. Bener. Eh, centeng. Nih ya, tugas lu sekarang anterin anak gue ke pesantren, ke Kong Haji Nur. Oh, jadi tugas saya nih hari nganterin Abdullah. Betul. Ke pesantren Kong Nur. Iya. Kapan waktu juragan? Hari ini jangan pakai lama-lama. Nih hari saya berangkat. Bini. Ayo. Kasih bekal dulu. Pegang. Iya. Bang, ya Allah kalau begini Biar betah ya. Pel. Biar jadi orang. Pel. Terus Jangan Pel, ntar bau anak gua. Ya Allah hati-hati ya, Teng. Tong. Pastinya bakal Jangan lupa, Teng, ya. banget sama Tong. Titipin ya. Saya izin Bu, untuk anterin. Ya. Jalan dulu. Pel, Bang Centeng tolong jagain anak saya jangan sampai lecet. Perjalanan. Eh, juragan, Pel. Ya, hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, bagaimana sih Bang anak mana tuh Abang apa mas taruh? Sekarang begini, Bini. Anak satu-satunya. Lu tahu sendiri, tanah kita ada di mana-mana. Iya. Kalau gua sampai kaget panjang umur atau pendek umur, Abang jangan ngomong siapa yang menerusin? Abang jangan ngomong begitu, jangan nangis. Ah, enggak gua masih belum begini gantinya. Lu tahu sendiri pergaulan anak-anak zaman sekarang. Iya bener sih Bang. Takut nggak bener, makanya gue punya ide berangkatin anak ke pesantren biar dia bener soalnya. Ya udah dah Bang, saya mau percaya aja sama Abang. Biar bagaimana juga kan itu anak Abang. Saya Yang nggak bisa penting nahan. kita sebagai orang tua ngedoain anak aja. Iya, biar dia baik-baik di sana ya Bang ya. Jangan lama-lama Bang, terus saya kangen. Ya. Ngapa, ngapa Pel? Pel, lu sedih, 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 sedih? sedih, sedih. Ngapa sih? Ada lagi, ada. Kenapa nih? Ah, Allah Bang. Ya ilah, ilah. Udah mau masuk mendingan dah. Lu ke belakang dah. Ya. Lu masak air sana. Masuk. Udah ayo Bang, kita juga ikut dia aja yuk Bang ya. Udah istirahat yuk. Iya. Ya iya, rame juga ya. Ya, Kupra yang tersebut. Kupra menjadi seorang keamanan Juragan Gani. 12 tahun di rumah Juragan Gani. Kerjaannya enteng-enteng berat. Enteng kalau lagi nerima gaji, berat kalau lagi ketemu rampok ataupun begal. Baik. Sebelum enteng tengok pekerjaan, gerakin tangan gimana mestinya. Hei! Warung bingung gadong sawang, sayang disayang, belibis mandi sepanjang kali. Warung bingung gadong sawangan, sayang disayang, belibis mandi sepanjang kali. Hati bingung bagai layangan, hati bingung bagai layangan, sedih menangis sepanjang hari. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, baba bocor matanya jeli apa maunya. Cukup, tidak ada kurang satu apapun. Nyari baik, centeng tengok punya pekerjaan. Terang bulan sayang, terang di Bandung. Ya, perkenalkan nama saya Juragan Gani, nama julukannya, yang dihormati di kampung sini dan disegani. Di mana-mana sawah dan tanah saya sudah kuasai di sini. Biasanya tiap hari datang, yang bayar utang ini udah berapa hari kagak datang-datang. Coba saya tanya dulu sama istri. Bini, Bini, lama amat lo di dalam. Gue mau nanya sama lo. Apa bang? Boh, Umar itu udah bayar belum? Warkop, warung kopi itu. Kayaknya udah sih bang. Belum? Udah kayaknya, cuman aja lupa. Nah, kalau lupa mana bayarannya? Ya, masa dikasih sama Ai bang? Kagak, dia udah 3 bulan kagak bayar, kagak datang-datang dia. Lagi abang kenapa sih bang marah-marah mulu? Ayo heran gitu, orang mah nanya sama bini baik-baik. Gimana nggak marah-marah? Duit kemasukan kagak datang-datang. Biasanya datang bawa duit, datang bawa duit. Iya, Ayo tahu, cuman kan semalam udah Ayo kasih, cuman Ayo lupa bang. Gitu. Oh jadi lo lupa? Iya. Lagi punya laki marah-marah mulu, heran. Ini. Baik bang. Centeng kita kemana? Kupra. Lah mana saya tahu. Tumben nggak kelihatan batang hidungnya Kupra. Waalaikumsalam Kupra. Kemana aja lo? Nyonya. Baik. Lo kemana aja? Gue tanya. Gimana juragan? Kagak. Gua ada tugas buat lo. Ada tugas? Ada tugas. Tugas yang kemarin aja lo nan kerar. Yang mana? Ngeliatin empang nguras empang. Empang lo kuras. Lah kan juragan yang nyuruh. Masalah siapa? Gua ada tugas buat lo. Ya. Umar Warkop. Ya. Udah 3 bulan kagak bayar-bayar. Oh, yang di pengkolan? Betul. Oh, gitu. Biasanya dia datang kemari bayar. Ini udah 3 bulan. Oh, iya. Terus gimana juragan? Hari ini juga lu tagih. Ini hari? Ini hari lu tagih. Waduh. Oh iya baiklah juragan. Siap. Hari ini juga ya. Baik juragan. Saya pamit juragan. Pamit. Nyonya saya pamit. Biar sukses. Udah tuh bang. Ini. Baik bang. Kupra kita udah suruh nagih. Udah. Nah, sekarang gue pengen ngibur nih. Ngibur apa bang? Ya lu kira-kira bisa nyanyi nggak? Bisa nyanyi, cuman saya mau nyanyi bini tue aja kali ya. Ya udah terserah lu mau nyanyi apa dah. Gue minta joget aja udah, pengen hibur diri. Ya Daripada udah, pikiran ayo gue pusing. Ayo mau nyanyi bini tue aja. Udah cepet nyanyi. Abang bisa nyanyi gitu? Kagak bisa gue nyanyi. Gua kagak bisa nyanyi. Dong kagak bisa nyanyi, gerongan aja dari tadi. Udah lu nyanyi aja udah. Yang enakan dikit, ini. Apa bang? Yang enakan dikit suaranya. Oh iya. Bang kenapa Enak nih. Abang gak pulang-pulang? Kalau uje ama yang muda kagak inget yang tua. Bukan abang gak mau pulang, gak ingetin yang tua. Waktu abang mau kesini, abang disuruh kerja. Bang, gak percaya. Ah, gak percaya. Dasar emang abang akal buaya. Ah masa iya? Pulang, omel, percaya sama pulang, abang. omel. Emang dasar bacot lo aja yang comel. Sekarang cerain aye, aye udah gak sudi. Enak juga bini gue kalau nyanyi. Gue bosen hidup begini. Udah kalau nyanyi lu enak banget. Malah gua jadi ngantuk lu nyanyi. Iya, jangan lama-lama. Yaudah yuk, kita ke dalamnya dulu dah. Yaudah Kita deh, Bang. ngopi-ngopi dulu. Yuk. Sambil nungguin si Kupra. Iya. Ya. Memang Bang Jampang nonang si jago Memang Bang Jampang si jago dulu. Kumis melintang, dada berbulu. Memang Bang Jampang Bang Tino gak tahu malu. Memang Bang Jampang gak tahu malu. Warung utang melulu. Ya ilah. Hidup saya begini-begini aja. Dagang kopi mulu gak ada senangnya. Punya laki nih waya gini, belum bangun. Empok emang tukang kopi. Iya, saya tukang kopi. Ai, dagang kopi di mana itu? Tuh, saya dagang kopi di pengkolan depan. Udah laku apa belum? Pugu ini waya begini laki saya mau diajak mencarinya susah banget. Ai, dewek pan ngomongnya pakai begitu. Punya laki waya gini belum bangun. Atuh bangunin pok, masa terbalik bini yang mencari. Saya mau pegel bang, punya laki begitu bang. Kalau Pegel, bisa Pok. ditukar tambah mah saya mau tambah bang lah. Pegel. Pegel punya laki begitu mulu. Pugu kenapa masih sayang? Saya gimana kagak sayang bang? Namanya kita udah dari muda sampai tua. Iya. Kalau nggak sayang sama laki saya ke siapa? Mas Benar, saya kagak, bapak saya kagak. Bukan begitu pok. Harusnya orang laki yang nyari. Bini Pugu mah itu bang, abang mau sama saya. Aduh, kagak podah. Empok mah kilometer udah tinggi. Pegel saya sama laki saya nih, wah gini belum bangun nih. Abang, bang, bang, atuh mah bang tuh kayak tetangga-tetangga yang lain bang. Kalau gue sih punya laki begitu gue kasih Kenapa racun. tuh? Kenapa? Atuh, abang waya begini tuh udah jam 12, abang belum bangun. Atuh kita kan butuh makan, butuh apa bang? Semalam habis begadang semalam. Iya emang abang mah penjaganya begitu melulu. Begadang, pulang makan kopi, pulang makan kopi, tidur lagi, makan lagi. Orang mah bang punya otak, punya jadi laki mah bang. Orang mah laki bangun tidur, kopi seduin, jangan dinyanyiin terus. Kasih duit kagak apa kagak, pengennya kopi. Enak banget lu jadi laki. Gorengan udah siapin gorengan. Pugu ini bang, saya ngebangunin abang, saya mau bikin. Iya. Iya mau bikin. Kan kita kan mau dagang kopi, belum bikin pisang, belum bikin ubi. Kan gue udah suruh Mamat jagain warung. Mamat. Baru ke pasar, Wak. Pagi-pagi udah beli kopi, udah persiapan. Udah belanja? Udah. Apaan aja yang lu beli ke pasar? Kopi, gorengan, pisang setandan. Waduh, udah ini semua anak beres empok semua? ini. Udah. Hah? Anak Oh, empok. udah beres. Iya. Tuh kan, tuh udah beres. Iya. Ya buka dah warungnya ya. Ya udah siap. Ya empok goreng pisang dulu ya, jalan ya. Biarin dah, empok lu goreng. Iya. Ah. Dalam. Iya. Iya. Pulang dulu lah. Buka dah pok dah. Oh iya Mat. Iya. Ngomong-ngomong kemarin lu jagain warung laku. Laku, Wak. Laku laris. Laris. Jangan orang nongkrong doang, beli kagak. Kagak beli. Ya, 1, 2, 3 ya. Kedua kok. Tapi ini omong-omong tukang tagi udah lama kagak nongol ya. Ya mudah-mudahan aja mati di jalan nih. Lah itu yang gua harapin. Gua punya utang. Di mampus. Hah? Punya utang berapa? Banyak dah utang. 3 juta mah ada. Punya duit emangnya? Kagak punya. Makanya mudah-mudahan dia kagak kalau begitu dah. Mudah-mudahan dia kagak datang lagi. Ya mudah-mudahan mati dia di jalanan. Wah, itu yang gua harapin. Ya, tuh kan gua bilang juga apa? Dia Dia nongol kan? Dia datang. Hei, lu ngomongin sih. Ah. Iya, Bang. Lu yang namanya Umar. Oh iya, Bang. Umar Tali. Iya, Bang, bener. Oh. Iya, Bang. Tukang kopi. Bukan, Bang. Iya, Bukan. Bang. Iya, Bang, tukang kopi. Bang. Iya, Bang. Ngomong-ngomong Gimana, Bang? abang punya utang. Iya, Bang. Ame siapa aja, Bang? Sama Juragan Gani. Terus? Sama Juragan Raju. Juragan Raju? Iya. Dulu. Ini Juragan Raju baru gue denger nih. Oh, iya, dia orang deket sini rumahnya, Bang. Oh, deket mari. Lu sering minjem duit? Wah, sering. Orangnya baik, Bang. Orangnya baik? Juragan Raju baik. Dari juragan gue? Wah, lebih baik dia orangnya. Sekarang gini dah. Lu tahu datangan gue kemari? Ya, nggak tahu, Bang. Nggak tahu? Nggak tahu. Nih gue kasih tahu. Iya, Bang. Gue pengen nagih upeti yang lu pinjem 3 juta tempo hari. Waduh, Bang, kasih tempo deh, Bang. Belum ada, Bang. Lah minta tempo mulu. Iya, Bang, belum ada. Lah kayak ayam begini kukuruyuk mulu. Iya, Bang. Iya. Dagangan lagi sepi? Iya. Tadi gue denger rame dagangan. Rame yang nongkrong doang. Rame yang nongkrong. Lu kagak minta duitnya? Buru-buru. Sekarang gini aja deh, Bang. Gua pulang tanpa hasil buat juragan gua yang malu. Sekarang lu bayar mendingan upeti lu. Iya, Bang, belum ada, Bang, kasih tempo. Eh, gua bilang bayar. Ampun, Bang, ampun, Bang. Ampun, Bang. Hah? Daripada warung lu kocak-kacak. Ah, jangan, Bang. Belum ada, Bang. Kasih tempo 2 minggu. 2 minggu? Gua begini air tangan juga nih. Gua belum ada, gimana? Apa bertiga ini? Gua lawan. Abang, bagaimana saya mau bayar utang sama abang? Saya dagang kopi aja belum laku, Bang. Ya kan abang punya kemanusiaan, Bang. Kita orang nggak punya. Kita dulu kan dagang kopi dulu, Bang, bagi bisa bayar. Bang, jangan disiksa, Bang. Bang, kasihan sama kita, Bang. Abang. Bang, abang. Bang, jangan disiksa, Bang. Ampun, Bang. Bang, ampun. Saya Abang jangan disiksa, Bang. Abang. Ya, Bo. Gua Kenapa begini. kita kayak gini, Bang? Ayo, ayo kita masuk. Kenapa nasib kita kayak gini, Bang? Udah. Udah jangan dipikirin lagi. Ayo. Nanti Tidak, sementara tutup dulu. Iya. Ayo dah, kita ke dalam dulu ya. Ayo.